24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia y bon bini na 90 grado. Bo kompas de noticia kinan na Canal 90. Kora bo por um, follow nos ariba Facebook, ariba Instagram. Bo ta haya nos ariba e livestream di YouTube y tambe ariba Facebook y riba cable canal 432. Y kora bo por message mi tambe na 568 9000. Y hasi bo kos de Florin Card efectivo di CNB ta bo tarjeta di compras local. Y pa un seguro di cas, un seguro di auto bon cubri, updated y cu un bon prijs pa bo paga cune, New India Insurance ta cla pa asisti bo cu tur lo necesario pa cu esaki. Yama nan of pasa na Camacuri cerca nan, bo por haya tur informacion. Compania pa tur dia y tur situacion. Laga nos pensa un rato tambe ariba nos salud, pa ariba un tiki movecion y Cuts and Curves abri te cu 10 or di anochi pa bo por haci esaki cerca nan. Kòrda nan tin pakete pa tur kartera, dus djis pasa i informá bo mes na Cuts and Curves. I tambe Subway tin shete sukursal rònt di Aruba pa asina bo pasa i kumpra bo pan saludabel ku e balans perfekto di proteina i berdura. Tambe Gianni's ta ofresé bo tambe kuminda hopi saludabel. Nan ta keda ku nan Garden Fresh ta keda na Playa Linda Resort na Palm Beach. Bo por yama nan na 586 90 32 pa haña sa tur kiko tur nan tin di ofresé. I tambe nan ta ofresé Garden Fresh su meal plan di Gigi to go pa bo risibí bo kuminda fresko te na bo port di kas òf ofisina. I pa un kòfi fresko e mester ta geroost na Aruba mes. I Coffee Break ta usa kòfi ku nan mes ta roost i prepará pa bo. Nan ta keda na final di Kaya Grandi. Pasa einan mi ta rekomendá bo por pasa i buska bo kòfi. I Aruba su department store unda bo ta haña tur kos bou di un dak, for di elektronika pa kortina ta Lucky Store. I rekordando bo tambe pa bo pasa i prepará bo mes pa e back to school e siman aki. Mayoria di e skolnan ta habri bek, algun ta habri otro siman. Pero e siman aki e skolnan ta habri bek i si bo falta ainda algun kos, si bo no a ni kumpra nada, na Lucky Store bo mester ta pa asina bo por tin tur e materialnan pa back to school. I awe ta diesnuebe di augustus. Ami ta Jenny Rey Dirks i ata aki nos titularnan di awe. E pa kuminsá trahadornan di Arubus a protestá pa CAO i ayera nan a pone dos ora a para trabou. E tambe minister Geoffrey Wever ta sigui trabounan i parlamentario Xiomara Maduro ta informá i ta kier a klarifiká ku esakinan ta trabounan Ku ta simpelmente kontinuashon di e gestonan di gobièrnu anterior. I tambe fada ta alarmá riba e oumento di adikshon entre hóbennan, lamentabelmente. I tambe nos ta bai tin nos notisianan internashonal, nos tin un update tokante kombersashonnan históriko Na Cas Blanco entre Trump, Zelensky y lidernan di Europa. Y tambe tin mas noticia internacional. Un legislador na Finlandia uh, ta comete suicidio den parlamento. Y tambe Maduro a activa 4.5 miyon militante despues di recompensa di Merca. Tambe den educativo nos tin celnan solar nobo por cosecha luz di paden. Y por último, manera semper nos ta comparti cu boso e noticia positivo y e dia di awe e título ta Un pródigo di ahedrez di 10 Aña! Imaginá bo, ta hasi historia ku viktoria riba un Grandmaster di 60 aña. Wow, hopi noticianan interesante ku nos tin ku a kompartí ku bosonan. Laga nos kuminsá di biasen aki ku nos promé noticia lokal. Ayera personal di Arubus a para trabou pa dos ora pa mustra malcontento. Den union ku SEPA nan ta reklamá atenshon pa nan cao i e plaka entregá durante Covid i ta spera ku gerensia i gobièrnu tuma akshon. No, e malcontento ta ku nos ta bringando algo na Arubus ki nan a largo tempo kaba di hopi aña kaba i te ainda Arubus no ke bini duna nos kuenta ni reakshoná serka nos ki nan anto esei a hasi ku nos a manda karta pa nan. Tur eseinan pa nan bin sinta na mesa ku nos. Nos tin un seo ku a vense ku tampoko no a wòrdu prolongá ainda i tampoko nan no a bin pa renobá ainda. Te ora nan nos a disidí para trabou un ratu pa mustra nan nos malkontento ratu einan ku nos kier haña un tiki atenshon anto pa nan bin reuní ku na mesa ku nos. E motibu tin hopi motibu. Nos tin un seo ku a vense ku pa kuminsá nan mester a ta tin un suma di plaka pa pa wanta pa pa wanta e cao cual nan no a cumpli cune. Cao vence na december binti binti sinku kinana y awor ki nos ta binti binti seis binti binti sinku ta bayendo el a vence na januari nana y ainda nan no a trece esey pa cumpli cu esey pa nos por wanta e cao awor kinana. Tur hende sa cu gobierno a paga indexering 11.7% na tur e ambtenaarnan. Anos. Tempo di entrega, tempo di Covid nos a entrega 12 punto, 12.6%, mescos cu tur e otro ambtenaarnan, pero ora di haya bek, nos no a haya bek, nos no a haya ni un placa bek, ni un cent bek. Anto tur eseinan ta trece malcontento cerca e chauffeurnan cu nan kier pa nan yega na mesa anto bin cu algo pa nos. E Roque Trump shop steward di SEPA ta sigui um, papia ku nos y ta indica ku e trahadornan a para trabou pa dos ora largo manera nos a menciona y ku tur bus mester a kore um, rond di Aruba a para. E trahadornan a uni na Arubus pa nan reuni over kiko ta nan posicion y ki caminda nan lo bai cana. Y Roque Trump ta indiká ku e meta ta pa logra atenshon di gerensia i atendemento pa nan puntonan importante. Awor aki nan nos a para pa dos ora. Nos a nos a manda un karta pa nan ku nos a bai nos ta bai hasi un akshon di protesta pa dos ora djis pa nan komprondé kiko ta ku nos no ta kontento ku nos no ta sigui apseptá esaki mas pero nos no ta deskartá e posibilidat mas den futuro. Dentro di korto nos lo bole para bek atrobe si. Si nos no haya yun oida wor ekinana. Nos tin tur e busnan para akinana, bo mi ta wak tur e shofeurnan ku mester riba kaminda ta e wor ekinana kifonan, ke mena wor ekinana bo por bisa praktikamente shofeurnan bus ta para un rato. Sigur sigur nos ta plan nos ta planifikando si no bin den akshon ku nan pronto lo bai tin un otro walkout bek atrobe. Nos tin ku firma un CO nobo tambe. Nada, ni pa kuminsá negoshé nada ainda. Segun nos nos tin nos tin riba pampel kaminda e. Minister anterior a a bisa duna su palabra cu e ta bay pone algo disponibel pa Arubus. Ursel, corecto, Minister Ursel a pone algo disponibel cu e ta bay pone pa Arubus, pero esey no a wordo cumpli. Ante ora nan e nan ta caminda e Rabi Porca Krul. Petra Roque Trump, shop steward di SEPA. Y den otro noticia, parlamentario Xiomara Maduro ta informa cu pa fin di aña Aruba lo por haña ya rekening di 2023 y 2024. Sin embargo, señor Maduro ta clarifica cu e minister di Finanzas, Geoffrey Wever, no ta responsabel pa e trabounan actual, E ta simplemente continuacion di e gestonan dje gobierno anterior. I p'esei ku poder di Dios e aña aki, na fin di aña, lo bo por mira ku binti 23 i binti 24 tambe ta wòrdu entregá tambe di bia. No pasobra ku Geoffrey a traha riba dje, no, ta pasobra ku nos a perkurá Pa por a hasi trabounan pa por a haya hendenan nesesario pasa ariba e retonan. Pero klaramente bo ta wak e orenan ku hendenan ta kritiká bo, pero hendenan no sa detayes di e kosnan. Anto p'esei e orenan awe bo ta wak hendenan ku a kritiká bo awe ta gaba, pero nan ta gaba ku e trabou ku abo hasi. Anto p'esei e orenan awe mi ta bini mi ta splika bo tambe. Anto. P'esei ora m'a wak parlamentario Gulu sali awe na un manera swak asina mi di esta baña kos ki no ta bai bon paso hasta el a kumsa bisa si no pero p'esei a buska hendenan pa traha na departamento di finansa nan a buska hende tende tur e hendenan ei ta nos gobierno a buska nan kier menta p'esei e trabounan awor aki nan por tuma luga. Pero bueno, shonnan, asina ki nan semper ta den locual cu ta e cos ki nan ta gaña bisa algo, pero djey ora cu bo wak e actonan mes bo mes ta ripara cu ta gañamento tabata tin. Pero un cos si, dus nan a yega na poder y pesey a nos mester percura pa nan por wordo controla manera mester ta y pesey e experiencia cu nos a comula, Den e shete añanan ei ta kosnan ku awe nos ta pone den práktika pa asina nos por hasi trabou ku awe nan ta nos ta wòrdu pagá p'e kual ta parlamentario den oposishon di pais Aruba. Ke men ku otro palabra tin hende ta bisa si no pero dikon boso no ta bin nos no bin ku ko positivo dikon ta negativo so tende ruman es anos ta den oposishon. Parlamentario Xiomara Maduro ta afirma cu un politico ta sirbi su pais y no su mes. Y segun Maduro, Geoffrey Wever no ta maneha su rol politico separa di interes personal, un modus operandi cu, segun e, no ta refleha manera di sirbi pueblo di Aruba. Den. Oposishon òf den kontienda elektoral, Partido Futuro a bisa ku tur hende ku ta bai, nos tur wak e videonan ainda di Gerlin Cruz kaminda ke ta bisa ku tur hende ku bai traha den Kokolishi ta hendenan ku tin ku pasa, tin ku manda nan solisitut pa asina e ora einan nan por tin e ronda di solisitut pa nan bin traha. Ki nos ta wak awe? Awe nos ta wak kendenan ta traha hendenan ku ta riba lista. Awor tin hende lo e bisa, ah si, pero bosonan di mep tambe ke kone. Wak, mep tabata tin parlamentarionan bèrdat ku despues ora nan bai, e ora einan mas ku klaro nan ta bin, nan ta traha ku nan ekspertisio. Ki pero ki nos ta haya akinan? Nos ta haya akinan ku e gobièrnu nobo ta indiká, dus, Manera ku nos a bin ta mira tambe, tur esnan ku ta konsehero, e konseheronan aki tur hende ta gana 9900 florin komo salario básiko, riba dje 25 por siento i riba dje dos biaha 250, ke men un salario ku ta djes ta kore ta mas di 12000 florin. Ke men un salario men nan ta bisa casa di un parlamentario ta e salario ku nan ta duna na e conseheronan. Anto hendenan ku a bisa ento sin niun clase di solicitud. Nos a wak hende ku tin strafkaart nan a pone nan komo e perschef. Imagina bo otro ku tin strafkaart a biaha bai ku Joffrey. Net señor Wever, cu cada bes ta haci mane ke ta esun di mas netjes di tur hende, esun cu no ta mete den politica, e profesional, e abogado, e hurista, e minister, e ta bay cu un hende anto e ta credite tambe na IMF, anto un hende cu tin un strafkaart. Ke men imagina boso? Ku tras di e fachada ei tin un polítiko ku no tin fatsun polítiko i atrobe no skucha mi palabra. Wak e aktonan, wak kiko nan ta hasi ora e nan den gobernashon, pasobra den elekshon nan a bisa bo ful un otro kos, ke men nan a bai den mente di esunnan ku ta hóben, esunnan ku ta e futuro di e pais akinan, esunnan ku ta bisa ku tende ami no ta Hinka mi mes ku politika paso mi ta profeshonal. Guess what? Den politika tambe bo mester tin profeshonal, pakiko? Pasobra bo ta handle un pais. Pero mas ku profeshonal, bo mester por kier e pais aki tambe. Tawata parlamentario Xiomara Maduro. E Fundacion FADA ta mustra preocupacion paso cada bies tin mas hoben adicto cu ta termina bibando riba caya. Y pa preveni esaki FADA ta duna charlanan na scol cu ya caba a yega entre 800 y 1000 mucha. E escolar cu a caba di pasa tras di lobo a bay hopi bon pa FADA. Nos ta tin hopi charla ku a ser duná di tur e tópikonan ku nos ta papia riba dje pa loke ta adikshon i salud mental. A bai hopi bon. Klaro, na tur skol bo ta topa diferente kaso. Tur kasonan ku nos ta nota tambe semper nos ta avisá na skolnan kiko ta e kosnan ku ta hala nos atenshon, sea ta di un mucha òf un un aktitut, algu ku ta Hasi un tiki ban bisa sospechoso di un mucha semper nos ta nos ta nota esei nos ta geef an ta keda na skol e ora pa sigui ku e proseso si di nos banda nos por bisa ku pa loke ta droga tabata tin mas o menos un 75 charla esei ta mas o menos entre 800 mil mucha ku a risibi informashon aki a base di e petishon di skol dus a ta traha riba petishon. Anto nos por bisa ku pa loke ta droga, esaki ta e amount ku a di mucha ku a risibí informashon pa loke ta droga. Fundashon fada ta sigui hasi esfuersonan pa orientá hóben tokante e daño ku droga por kousa den bida di un persona. Den skolnan, fada ta brinda informashon preventivo, pero e fundashon ta laga kla ku e atenshon den Den kaso personal di hoben no ta parti di nan tarea. Fada ta duna indikashon si a konstatá algo straño ku hoben, pero e tarea di fada ta keda te einan, prinsipalmente E tarea ta na kas. Esei ta varia pasobra ku hopi bia a nos ta djis duna e charla i despues di nan nos tarea ta kaba unda nos ta bai. Mi imagin a nos ta nota si atrobe esaki no ta pasa na tur skol pero si e uso serka e muchanan ta presente. Dus bo ta bo ta hasi preguntanan den klas, bo ta wak dia di nan ta bai laira. Es mas, nos por hasta bisa edatnan hopi mas chikito tambe ku esei pasobra Ora ku nos ta bai duna den kleuter, muchanan ta kuminsá na kuater aña. Anto e ora einan tambe di nan bo ta kuminsá wak e dedenan ta bai haltu pa loke ta uso di alkohòl, por ehèmpel. Òf sea ku nan a mishi ku un sigaria. Ke men esakinan tambe ta droganan ku di un edat hopi chikitu e muchanan ta wòrdu introdusí na dje i hopi bes, mayoria biaha, i mi ta mi ta para tras di esaki, ta bini for di kas. Pasobra hopi bes dor di hasi pregunta, esaki ta e kontesto ku bo ta haña mas bes. Ta un mama òf sea ta un oma, un opa, un tata. I hopi biaha bo ta wak ku e influensia ta rònt di nan mes na kas. Hopi biaha ora bo ta na skol bo tin e mucha so i semper e konseho manera ku nos nota ku e klas tin un òf otro challenge pa loke ta uso di droga òf bo ta nota ku tin un nesesidat pa tin e mayornan on board tambe, semper nos ta akonsehá skol pa duna charla na mayor tambe. Esaki ta keda un ruego. Añasnan kaba di fada pa nos por reach out mas na mayornan, pasobra ku esaki ta un di nos grupo di mas difísil pa bo pa bo por haya. Tin ora e skol ta organis'é, pero bo por konta tambe pa bo dede e mayornan ku ta yega. Pues esaki tambe ta un problema hopi serio ku nos tin. Hopi importante pa mayornan risibí e informashon, pasobra hopi biaha e problema ta kuminsá na kas. Si na kas e mucha ta alkohòl, si na kas tin un persona ku ta huma òf si tin un persona ku ta usa un supstansia ilegal, E mucha ta wak esaki. Nos ta haya kasonan tambe ku por ehèmpel muchanan ta bende droga na skol. Dor ku mayor ta bende esaki, mayor ta manda nan bende na skol. Ke men bo ta haya diferente tipo di kasonan, anto esaki ta bon un apel putrí den un baki e ta hiba e otronan mei huntu kuné. Esei tambe ta por ehèmpel situashonnan ku nos ta enkontrá, pero atrobe den nos man. Nos semper ta geef aan na skol i nos ta nos ta keda ku nos dedenan kosá ku e skol ta sigui traha riba esaki. Esei ta Rubiela Toppenberg, trahadó sosial di fada. I Thomas Ruiz, presidente di Vereniging Rijscholen Aruba, VRA, ta alerta ku tráfiko ta un tema hopi kompliká i ku no ta risibí sufisiente atenshon. Segun e sifra nobo presentá pa e Komishon di Tráfiko Sigur di 2023 pa 2024 ta mustra un oumento drástiko di aksidentnan kompará ku 2022. Manera bo sa, tráfiko ta un tema ku hopi kompliká i tin nos tambe hopi preokupá pasobra e no ta hañando e atenshon adekuado. Manera bo sa, sifranan nobo a wòrdu publiká riba e wèpsait di Tráfiko Sigur, di Komishon Tráfiko Sigur. Últimonan ta sifra di 2024 ku 2023. I einan nos por komprobá ku konhuntamente ku rapòrtnan ku sifranan anterior ku nan a publiká tambe di 2022, nos por konkluí ku e aksidente di tráfikonan ta subiendo drástikamente. I no ta esei so, pasobra bo ta papia di di insidente, pero ora bo bai wak tambe den e kantidat di vehíkulo involukrá, tambe ta un subida kuantioso. Bo wisa di 2023 segun mi, no, 2022 nos a kuminsá ku un kantidat di vehíkulo involukrá di 13.000 i piko i aña pasá nos a terminá na 15.500 i piko. E sifranan no ta gaña. Manera nos ta bisa, tin bia bo ta, ora nos ta papia di sifra, hende ta kere ku nos ta sak'é zomaar. No, ta e sifranan konkreto ku ta wòrdu publiká i nos ta agradesido tambe ku nan ta wòrdu publiká pa transparensia, ta indikando ku tin algu ta bayendo malu. E problema ta ku no ta hañando atenshon adekuá. Bo pasobra nos por papia hopi di di e accidentenan, pero e pregunta ta kico ta worde haci door di gobernantenan, entre otro gobierno, parlamento, OM, KPA, tur e instancianan concerni cu trafico. Bo comprende? Y esey tambe ta inclui DTI, tambe Belastingdienst. Pasobra si bo wak por ehempel cifranan cu. Ku ku DTI meta publiká kuantu outo vehíkulo tin na Aruba ku no tin un keuringsskaart kaba ta un problema. Bo wak Belastingdienst kuantu outo ta kore rònt sin e pago adekuado di number. Nos tin ku wak kuantu vehíkulo ta kore sin seguro. Si nos kohe sifranan por ehèmpel di OM kuantu boete ta wòrdu partí pa aña dor di korementu bo influensia di alkohòl òf korementu sin rijbewijs. Dus tur eseinan ta indiká algu ku algu ta bayendo malu i e ta bai di Guatemala pa Guatepeor. Pero si nos di sigui papia riba dje i no hasi nada riba dje, e ta keda meskos i e ta bibi rapio. Tambe e ta alertá ku e situashon di tráfiko na Aruba no solamente ta un problema sosial, sino ku e ta impaktá negativamente e ekonomia di nos pais. Segun Ruiz, pa resolvé e situashon mester tuma akshon riba tres pilar, edukashon, infrastruktura i handhaving. I Maigi bisa pa basta aña kaba ke koki ta bai afektá nos ekonomia i e ta afektando nos ekonomia kaba wanneer ku nos ta papiando kinanan. Mi sa ke ta un problema monstruoso, e ta grandi, e tin hopi trabou pa hasi pasobra e ta tres pilar nos tin ku bai ataká ku ta e parti di edukashon, e parti di infrastruktura i e parti di handhaving. E nan ta palabra hopi kortiku pero bo wak den su inhoud kuantu ku bo tin ku hasi. Ma na edukashon nos ta papia no solamente di rijschoolnan sino e parti di e ku nan ta duna na basisschool, e eksamen riba di Den nos opinion e mester ta otro y a mester mas miho y pasobra e tin cu sluit aan pa despues ora e muchanan ki despues cinco seis aña nan bin cerca nos pa saca rijbewijs nan basis ta basta bon no locual cu nan tin awoki. Tambe nos tin cu pensa riba e parti educacion. Por ehempel, te ainda no tin un verkeersdocent na ipa cu ta prepara e docentenan cu ta bay duna les di trafico. E conocimento tambe ta laga hopi di decia. Tambe e parti di educacion nos ta papia di e programanan cu pa ley ta stipula cu gobierno mester bin cu nan na television, na social media of den ke forma cu ta pa informa y actualisa e conocimiento di nos usuarionan. Ta laga hopi di deseá i e parti infrastruktura ku ta kamindanan mal trahá, bòrchinan mal poní, pinturanan mal pintá. Manera te ainda nos ta keda hopi babuká ora ku nos ta papia di un krusada bayoneta i hopi hende no sa kiko esei ta. Es mas, e no ta wòrdu ni poní den eksamen di rijbewijs. Bo wak tambe e eksamen di rijbewijs mes, su resultatonan nos no haña ainda e ultimo resultatonan ku nan a boek. Tambe nos no haña niun rapòrt ainda, e jaarsrapport di kiko tur a pasa den e biro, kiko nan prestatie ta ke kone. E servisio ta laga hopi di deseá tambe. Tambe ta alerta cu infrastructura di Aruba y seguridad di trafico ta comprometi pa falta di regulacion riba stepnan electronico. Segun señor Ruiz, hopi aparatonan manera reflectornan di polis, agentenan riba caminda, nan no ta regula pa ley y aunke ta necesario pa traha e leynan aki di un manera cla, gobierno y parlamento ta keda inactivo pa añanan largo pa cu esaki. Parti infrastructura, mane nos tin un problematica cu ta ser pinta mane por por ehempel haya tanden, pero e no tin gana nos ley. Ta ser pinta riba caminda bliksemmarkering dilanti e polis drumina, pero e no ta regula den nos ley. Tin hopi cos cu mester worde regula. Te ainda e vehiculonan electronico no a worde regula mane debe ser den nos den nos leynan, pero nan ta keda drentando na na un cantidad gigantesco den den e isla y cu nos tin cu bay deal cu nan riba trafico, den trafico. Y nos tin e parti handhaving. Nos sa cu KPA ta haci su best, pero e feit ta nan no tin e personal. Pasobra wanneer nan tin tekort den personal, esey ta cifranan contundente cu nan sa esey. Nan ta haci nan best, berdad, pero. Nos ta trese solushon tambe. Nos a bisa hopi vários biaha, basta aña pasá kaba, ku por ehèmpel nos por kohe personal di Aruparking, di City Inspector, di DTP, anto laga nan vòlg e kurso di boa, buitengewoon opsporingsambtenaar, i laga nan tin e bevoegdheid pa treed op riba loke ta regarda tráfiko. E ta yudansa, bo komprende? Of bin ku un vrijwillige politie, manera ke ta na Hulanda. Keme solushon tin, pero nos tin kuantu shete aña kaba, nos a kuminsá ku Bikker, nos a bai ku Chong i te awe nada. Otro kos tambe, e departamento di di rijbewijs no a wòrdu verzelfstandig manera ku a wòrdu permití den e gobernashon di Rocco Chong. Gobernashon a bin, gobernashon a bai i nada no wòrdu hasi. Nos tin konfiansa ainda den e gobièrnu nobo aki i den e den e parlamento nobo aki ku nan si lo hasi algu, pero manera bo ta wak kaba, mas ku shen dia pasa kaba, a pasa lunas kaba i te ainda nos no tende nada. Nan no a yama nos manera ku nan a primintí, nos no a reuní ku e stakeholders i nos ta puntra nos mes, oke, kon hopi mas nos tin ku warda? Tabata presidente di Vereniging Rijscholen di Aruba, Thomas Ruiz. Oyentenan, nos ta bai un break, pero keda ku nos. Ora nos bin back, nos tin nos noticia internacional y pendiente pa ku esaki. Nos ta papia tocante conversacionnan historico na Cas Blanco. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Hoy entra nos stay back, ora exacto ta diesdosor y 37. Recordando bo cu hasi bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. Y tambe corda cu si bo ta sinti cu e bista cambia un poco, E bril no ta sirbi mesun bon mas. Pasa serka Optica Moderna, unda ku nan tin bril pa tur hende, diferente estilo. Nos mes a bishita nan um, algun dias atras. Kaminda nos por a mira diferente sorto di brilnan, kolornan. I nan tambe ta brinda e servisio pa bo kontrolá bo bista. Esaki ta bai hopi lihé. Dus bo por pasa serka nan, bo por yama nan òf bo por message nan riba nan social media i bo ta eksperensiá esaki riba bo mes. I ora bo subi kaya, percura bo keda den comunicacion i link up cu Seitar creando conexion. I ku tur esei bisa, laga nos kuminsá ku nos promé notisia internashonal i manera nos a menshoná, nos ta bai kom tin e kombersashonnan históriko ku ta tin na Kas Blanko entre Trump, Zelensky i e lidernan di Europa i por ta esaki un stap mas serka di pas? Esaki ta e pregunta. Ban wak si esaki ta bai ta un stap mas serka di pas. Tin bia ta parse ku si, tin bia ta parse ku no. Lidernan europeo a elogia presidente merikano Donald Trump pa organisá nan e reunion aki huntu ku presidente di Ucrania Volodymyr Zelensky na Kas Blanko. Ayera tardi e a yuda preshoná pa un fin na e guera na Ucrania. E lidernan europeo ku a reuni ku Trump i Zelensky despues di nan reunion a inkluí prome minister di Reino di Reino Uní Keir Starmer, presidente franses Emmanuel Macron, prome minister di Italia Giorgia Meloni, presidente di Komishon Europeo Ursula von der Leyen, kansiyer aleman Friedrich Merz, presidente di Finlandia Alexander Stubb i sekretario general di NATO Mark Rutte. También ta un grupo bastante grandi di nan tur. I mas trempan djaluna, Trump a bisa Zelensky ku e lo duna Ucrania hopi bon protekshon i hopi bon seguridat. Ora a puntr'é tokante garantianan di seguridat pa Ucrania, un demanda klave ku Zelensky ta buskando a kambio di un akuerdo pa kaba ku e guera ku Rusia. E reunion a tuma lugar despues di e diskushon di Trump ku presidente di Rusia Vladimir Putin djabièrnè. Despues di e reunion di ayera presidente merikano a bisa lo siguiente, Nos por òf no por tin un trilat. Awor ta un trilat? Un trilat ta un diskushon trilateral. Pero despues a bisa ku tabata un asuntu di ki ora e lo bini huntu ku Putin i Zelensky, agregando ku E ta kere ku si nos tin un trilat, tin un bon chèns di kisas kaba ku e guera. Entonces e ta sinti ku si tin un diskushon entre nan tres, trilateral, esaki lo por tin un resultado positivo. I Trump a bisa, Trump tambe a bisa ku e ta spera ku Putin lo laga mas ku 1000 preso ukraino liber despues di e reunion trilateral aki, aunke Rusia no a aseptá e reunion aki te ainda. Today's meeting is very important. We have, I guess, the seven, seven very powerful leaders from Europe, and we're going to be meeting with them right after this meeting. And uh, thank you very much for being here. We supported the idea of the United States, of personally of President Trump, to stop this war, to make a diplomatic way of finishing this war, and uh, we are ready for trilateral, as President said. This is a good signal about trilateral. I think this is very good. Thank you. I don't think you need a ceasefire. You know, if you look at the six deals that I settled this year, they were all at war. I didn't do any ceasefires. And uh, I know that it might be good to have, but I can also understand strategically why, well, you know, one country or the other wouldn't want it. We just spoke to, I was just telling the president, I just spoke to President Putin indirectly, and we're going to have a phone call right after these meetings today. The Alaska summit reinforced my belief that while difficult, peace is within reach, and I believe that in a very significant step. President Putin agreed that Russia would accept security guarantees for Ukraine, and this is one of the key points that we need to consider, and uh, we're going to be considering that at the table also, like who will do what. Essentially, I'm optimistic that collectively we can reach an agreement that would deter any future aggression against Ukraine, and I actually think there won't be. I think that's even over overrated, largely overrated, but we're going to find out. And, uh, and that is, uh, I think, if we play this well, we could end this. And we have to end this. We have to stop the killing. We have to stop the destruction of Ukraine's infrastructure. It is a terrible war. Um, so I'm, I'm really excited. And, and let's make the best out of today and make sure that from today onwards, we get this uh, thing to an end as soon as possible. I den un otro notisia titulá ku tambe a tata den un impreshon basta tabata ku un legislador finlandes e yama Emily Peltonen ta kometé suisidio den edifisio di parlamento. E parlamentario sosial-demókrata Emily Peltonen di 30 aña. a tuma su propio bida paden di edifisio di parlamento na Finlandia ayera mainta. Servisio di emergensia a respondé na e sitio pa diesunor i seis di mainta. Polis a konfirmá ku no tabata tin foul play enbolbí. Peltonen tabata riba ousensia dor di malesa prolongá aña aki pa motibu di problemanan di rion. Apesar di su edat yòn, e tabata un polítiko eksperensiá ku a sirbi den gobièrnu lokal for di su adolesensia i a wòrdu elegí pa parlamento na aña 2023. E morto di Emily Peltonen ta shòk ami i nos tur profundamente, asina presidente di e grupo parlamentario di SDP, Titi Tuppurainen, a bisa den un deklarashon. E tabata un miembro hopi stimá di nos komunidat i nos lo sinti su falta. Un bida yòn a kaba mucho trempan. Nos ta kompartí den e tristesa di su sernan kerí i ta deseá nan forsa meimei di nan tristesa, el a sigui bisa. Defensornan di reforma politico ta bisa cu e suicidio di e parlamentario por indica problemanan sistematico cu cultura politico, presion di carga di trabou y sistemanan di sosten di salud mental inadecua cu lo por rekiri reforma institucional amplio. Finland was shaken on Tuesday, August 19, 2025, after Member of Parliament Emeli Peltonen SDP was found dead inside the Parliament House in Helsinki. Authorities confirmed that the 30-year-old lawmaker had taken his own life around 11 a.m., prompting an immediate response from emergency services and police. According to Day Today Just Peltonen, born in Kerava in 1994, was one of the youngest faces in Finnish politics and a rising figure in the Social Democratic Party. Before entering parliament, he served in local and regional government, where he was known as a hardworking and outspoken politician. Reports indicate that Peltonen had been battling a serious kidney disease and was on sick leave at the time of his death. While police are treating the case as a cause of death investigation, they have confirmed there is no suspicion of foul play. The incident has sent shockwaves through Finland's political community. Prime Minister, fellow MPS, and SDP colleagues expressed deep sorrow, describing Peltonen as dedicated, compassionate, and committed to public service despite personal struggles. Flags were lowered outside Parliament House in his memory, as tributes poured in from across the country. His death has also sparked wider conversations about mental health and the pressures of political life, especially for young leaders facing personal and health challenges. Y tambe nos ta continua cu otro noticia internacional titula Presidente Maduro activa 4.5 miyon militante despues cu Merca anuncia recompensa. Presidente di Venezuela Nicolás Maduro a anuncia e despliegue di 4,5 miyon uh, militantenan di FANB den tur pais despues cu Merca a subi e recompensa pa su captura na 50 miyon dollar. Maduro ta presenta esaki como su plan di paz. Osea, e ta yam'e asina, su plan di paz, pidiendo pa e militantenan prepara, activa y arma. Merca a acusa Maduro di narcotrafico y terorismo ligando e cu cartel di Soles, acusacion cu gobierno chavista ta rechasa rotundamente. El presidente de Venezuela, Nicolás Maduro, anunció el lunes el despliegue de millones de milicianos. El mandatario justificó la medida como una respuesta a las amenazas de Estados Unidos, que elevó a 50 millones de dólares la recompensa por información que conduzca a su captura y lanzó una operación antinarcóticos con militares en el Caribe. Con más de 4.500.000 milicianos, Amelias, de todo el territorio nacional. Milicias preparadas, activadas y armadas. La milicia, que según cifras oficiales está integrada por unos 5 millones de reservistas, fue creada por el expresidente Hugo Chávez. Más tarde pasó a ser parte de uno de los cinco componentes de la Fuerza Armada Nacional Bolivariana. Maduro pidió a las bases políticas de su gobierno avanzar en la conformación de milicias campesinas y obreras en todas las fábricas. Fusiles y misiles para la fuerza campesina, para defender el territorio, la soberanía y la paz de Venezuela. Maduro es acusado por la justicia de Estados Unidos de supuestos vínculos con el narcotráfico. Di otro noticia internacional, ICE, ICE, ICE ta detene TikToker colombiano durante su transmision live. Lady Tatiana Mafla Martinez, ku ta un TikToker colombiano ku ta publiká tokante asuntunan migratorio pa miles di su siguidornan, a wòrdu detení pa ICE den Los Angeles miéntras e ta ta transmití live for di den su outo. Segun subsekretario di DHS, Tricia McLaughlin, Mafla Martinez a ingresá na Merka na 2022 i a wòrdu liberá bou di gobièrnu di Biden. Mafla Martinez tin antecedente di DUI na 2023, sea, sea e tabata maneha bou um, substancia, cu a resulta den tres aña di libertad condicional, boetnan y programa educativo relaciona cu esaki. Durante su aresto, el a sinti dificultad pa respira y a haña tratamento medico. Awor e ta keda na custodia di ICE pa Instalacion Regional di Detencion Imperial, Calexico, California, den espera di su procedimento di deportacion. Awo, e video aki, una bes cu el a wordo deteni, bo por mir'e ariba nos story di nos Facebook of nos Instagram, dus si bo tin bo telefon cu bo, subi rato ariba nos page di 90 Grado, caminda bo por mira e video na momento Ku ICE ta detene e tiktoker kolombiano Tatiana Martinez. Tatiana Martinez, um, mi mes a bai un rato ariba um, su page i mi a mira um, ku komo tiktoker e tabata post hopi videonan kaminda e tabata duna informashon di unda e agentenan aki tabata para, unda nan tabata kontrolá, kiko tur nan tabata hasi rònt pa ku e imigrantenan. I una bes ku e tabata live persiguiendo un di e vehíkulonan di e di e ice aki, nan a para i a detenele miéntras ku e tabata den su transmishon live. I riba nos story bo por mira e momento ku nan ta hasi e detenshon, unda ku nan ta rank'é, sak'é for di outo, e ta kai riba flur i pa e motibu aki e ta sinti difikultat pa respirá, pero el a haña tratamentu médiko i awor E ta keda pa asina warda su procedimento di deportacion. Y nos ta sigui cu mas noticia local. Autodeterminacion ta e derecho di un pueblo pa dicidi su propio futuro y destino. Segun Dòkter in de rechten Jabert Dijkhoff, E konsepto básiko ta ku un pais tin outoridat pa determiná kon e ta hasi uso di su teritorio i rekurso i pa desaroyá su pueblo segun nan mes kriteria. E derecho aki ta esensial pa tur pueblo por bisa unda nan kier bai i kon nan kier manehá nan pais, Dòkter in de rechten Jabert Dijkhoff ta elaborá. Derecho di autodeterminacion den su esencia kier men cu e pueblo tin e derecho pa dicidi riba su mes, autodeterminacion, ki rumbo e kier bay como pais. E ta determina con e ta haci uso di su pais, su teritorio. su rekursonan, kon pa yuda su pueblo den e manera mas mihó ku e ta pensa ku e por hasi esei. E ta un derecho fundamental, e ta un derecho esensial di tur pueblo ku nan tin pa bisa den kua direkshon nan ke bai ku nan pais. Aruba despues di diesnuebe ochenta i seis a haya un asina yama status aparte den Reino Hulandes. Prome ku 1986 nos tawata eigenlijk den un konstelashon bo por bisa post-kolonalista pa motibu ku e antes e yama Kolonie Curaçao en de Aanhorige Eilanden tawata den e west. Anto Hulanda tabatin hopi kolonia pero entre otro tambe den oost tabatin Nederlands Indië, awendia yama Indonesia. Pero despues di Guera Mundial dos a bin ful un guera ku Indonesia a rebeldia i deklara independensia. Hulanda a bisa no, nos a regala nos status apart, sorry, un statuut komo un style prome ku status aparte i kaminda nos a haña un tiki mas outonomia, pero nos a keda bou di Antias. Nos pueblo eigenlijk basicamente tabata mester a pidi Kòrsou e tempu ei pa permiso pa tur kos. Anto esei a hasi ku basicamente a reemplasa Hulanda, Reino, Rei pa Kòrsou. Bai ban bisa ya sinta riba e trono ku ta dikta riba e islanan di Antias. Anto esei nos pueblo a haya ku no ta bon, a bin ful e ban bisa e bataya pa nos haya mas outonomia, basa nos mesun kas, despues Betico, i asina logra ku nos por a haya nos mes un outodeterminashon, nos mes por disidí riba nos. Tata Jaybert Dijkhoff. Di otro noticia na Aruba, papiamento ta e lenga nativo y un elemento esencial di identidad cultural. Y ta importante cu tur hende cu biba na e isla por respeta y usa e idioma. Segun José Miguel Donata, aunke ta interesante y digno di investigacion, e tema di lenga nativo ainda ta poco studia. E ta elabora. So mi ta haña algo hopi importante dor ku nan ta papia di lenganan nativo i anos na Aruba nos lenga nativo ta keda papiamento. No ta importa di kua parti bo a bin, pero ku bo ta bibando kinan e idioma di nos i e isla ku bo ta rekonosé bo mes den dje tòg pa identifiká ku Aruba ta papiamento. E ta keda un tema poko studiá i pa bisa bèrdat mi mes ta un independent researcher, dus mi ta un investigadó. Partikular mi mes ta finansiá mi investigashonnan, mi a skibi kuatro buki na papiamentu tokante di historia, folklor, e sosiohistoriko ban bisa di Aruba i un na hulandes resientemente, pasobra pa kasualidat ayera mi a bin di Sürnam pa bai entregá buki na siertonan instansia edukativo, e ta trata di nos muchanan sordo antes di Aruba ku Antias ku mester a bai Sürnam pa haya enseñansa, pasobra Aruba no ta tin. Pero bolbiendo bek riba e parti aki, loke nan a trese na final mi ta haya hopi importante ku nan ke pidi koperashon di pueblo, pasobra kon ku bo bir'ele pa un idea haya bida i keda na bida, pa promé ta e pueblo tin ku bib'é, e pueblo tin ku rekonosé, e pueblo tin ku asept'é pa bo por desaroy'é. Ke men ban bisa bo no por hasi tur kos top down. Ke men bisa nos ta bai warda riba un Directie Onderwijs. Esei a trese padilanti, Directie Onderwijs ta hasi tur loke e por, pero hopi biaha Directie Onderwijs ta depende tambe di e vision i e finansiamentu di parti di Ministerio di Edukashon. Ke men Directie Onderwijs ta hasi su trabou. Pa loke ta trata Aruba, Boneiru i Kòrsou, pa kasualidat mi ta skibi den Papiamento. Un tema ku a bin dilanti di Ramon mi kier a trese padilanti ku el a bin ku e parti fonológiko i etimológiko, ke men segun ta pronunsiá òf segun e orígen di e palabra. Einan mi ta diferensiá kuné sí, paso semper mi ta bisa e tempu aya ora ku a tuma e desishon, a tuma un desishon sin pensa i papia su bon, papia su malo, e arubiano a bira orguyoso di su ortografia danki na Jossy Manzoor. I ami ta un generashon di Jossy Manzoor ku nunka lo bai lòs i kita for di ortografia ei. Ni den mi eskritura, pero mi ta defendé ke men lamentablemente e tres islanan, miéntras ku ta bai bisa honestamente ami ta na bida i mi konosé mas yòngnan ku ta identifiká nan mes ku e ortografia di Aruba, difísilmente nos lo unifiká un ortografia pa Aruba, Boneiru ku Kòrsou. E tempu ya ku nan ta tin e oportunidat pa hasié bon, nan a tuma un desishon ku awe nos tin e konsekuensia. Ke men difísilmente mi ta bai wak un kambio. Mi por bisa bo si. Conociendo e idioma portugues di Brasil y di Portugal, nan a tarda sesenta aña pa a cambia segun algun palabra den nan mesun idioma pa unifica. Nan ta papia mesun idioma practicamente, pero semper nan mester a produci dos documento oficial pa Nacionnan Uni, un portugues di Brasil, un portugues di Portugal, siendo cu e ta mesun idioma, ke men anos tin algo parecido na Aruba. Se trata José Miguel Donata, investigador di historia di Aruba Independiente. Y laga nos continua cu nos seccion di noticia educativo titula Celnan solar nobo por cosecha luz di paden. Sientífikonan na Reino Uní ta bisa di a krea sèlnan solar pa paden. Esakinan por kosechá sufisiente energia pa asina por suministrá aparatonan elektróniko di tur dia. Nos nos ta kustumbrá, por ehèmpel, ku solar panels pafó riba dak, pa asina nos por produsí energia pa nos aparatonan den kas. Pero esaki ta sèlnan solar ku lo por kosechá sufisiente energia. parti paden di bo cas, parti paden di un edificio pa aparatonan electronico di tur dia. Mi ta imagina entre otro manera un celular, un radio, un computer. Awe desaroyonan ta bisa ta habri caminda pa aparatonan electronico chikito, manera nos a caba di menciona algun, bo por pensa tambe ariba keyboard, remote control, alarma, tambe por wordo alimenta pa luz di ambiente en bes di usa bateria. E team di University College London, UCL, a diseña un material yama perovskite, ku ta wòrdu usá den panelnan solar di pafó pa krea panelnan ku ta kapta te ku seis biaha mas lus paden ku e mihó alternativa eksistente. Biones di aparato ku ta rekerí kantidatnan chikitu di energia ta dependé di remplaso di bateria, un práktika esaki ta un práktika insostenibel, asina dòkter Abdi Jalebi di UCL ta bisa. E desaroyo aki ta habri kaminda pa e aparatonan aki por wòrdu alimentá pa e lus di ambiente ku ya ta presente den nos bida. Awor e sèlnan solar di perovskite, el a agregá, ta di kosto abou i ta usa materialnan i ku ta abundante riba tera i ta rekerí solamente Prosesamentonan simpel. Nan por wordo imprimi di e mesun manera cu un corant, el a bisa. Su team awor ta buscando pa escala e tecnologia aki y mi ta kere e lo sali di nos hopi beneficioso ya cu e ora nos por reemplaza esaki cu e baterianan cu ta un practica insostenibel. Y den nos noticia positivo titula Un prodigo di ahedrez di 10 aña Ta hasi historia ku viktoria riba un Grandmaster di 60 aña. Boso konosé e, e wega ahedres? Chess, manera ta bisa na ingles. Hopi hende ta konosí kuné, hopi hende sa hung'é, pero hopi hende manera ami ainda te ainda despues di hopi aña no ta komprendele. Awel, un mucha muher di apenas 10 aña Cu a cuminsa hunga chess, ahedrez, cinco aña pasa, esta ora tin cinco, a pasa e marca historia derrotando un Grandmaster. Esa, un Grandmaster ta e nivel mas halto den ahedrez. Awel, el a derrota e Grandmaster aki, segun e Federacion Internacional di Ahedrez. Bodana Sivanandan a gana contra Peter Wells. Un Grandmaster di 60 aña den e buelta final di Campeonato Britanico di Ahedrez 2025 na Liverpool dia 10 di augustus. E triunfo ta hasi Bodana e hungador di ahedrez mas yong den historia pa anota un victoria contra un Grandmaster, segun e Federacion Internacional di Ahedrez. Bodana tawata tin solamente dies aña, sinku luna i tres dia di edat na momento ku el a derotá Wells. Esei a pon'é dilanti di e titular di rèkòrt anterior, esta e merikano Carissa Yip, kende tawata tin dies aña, diesun luna i binti dia di edat ora ku el a derotá un Grandmaster na 2019. E muchanan di dies añanan aki ta spanta hende awendia. Bodana, kende ta di Reino Uní, A kuminsá hunga ahedres na edat di sinku aña ora el a haña un sèt di ahedres. El a siña e wega dor di wak videonan riba YouTube i despues a kuminsá kompetí den torneonan, promé lokalmente i despues internashonalmente. E muchanan aki ta siña tur kos via YouTube. Tur kos. I Malcolm Plein, direktor di ahedres internashonal di e Federashon Ingles di Ahedres, I un maestro internashonal di ahedres su mes a bisa ku aña pasá ku nan ta kere ku Bodana tin chèns di bira e mihó hungador di ahedres femenino di tur tempu. Nos ta sigur ku Bodana lo bira un gran maestro un dia i nan ta absolutamente sigur di esei mirando su oumento meteóriko aktual, asina Payne a bisa. I kòrda tambe den un otro notisia positivo pa bo tin trankilidat pa bo mes i bo famia sin preokupashon. Un manera di hasi esaki ta si bo tin bo seguronan den òrde i New India Assurance ta kla pa asisti bo ku esaki. I rekordando ariba bo salud, kòrda pasa na Cuts and Curves ku ta habri te ku dies or di anochi. Esaki ta un gym. Ku tin un estilo nobo, un bista nobo riba bo kurpa, pa asina bo por logra i move pa e mihó vershon di bo mes. Oyentenan masha danki pa sintonisá 90 Grado akinan bo kompas di notisia. Kompañá mi un bes mas mañan djesosor di mèrdia akinan ku desde trai kontrol i producer Karina Wever. Ami ta Jenny Rey Dirks. Pasa felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! En serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su super.